Oke, jadi mau kita tes bawa jalan dulu untuk motor ya. Pakunya lepas, Cok. Ini kiri paku. Ya, halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my YouTube channel, teman-teman. Kabar kalian semua para subscriber aku, dan semoga kalian sehat selalu ya. Nah, jadi di video ini aku mau pasang knalpot bambu, cuy. Ya, dari bambu nanti aku pasang di motor aku ini. Kira-kira gimana suaranya, cuy ya? Apakah jelek atau bagus ya? Kita bakal lihat di video selanjutnya. Nah, jadi buat kalian yang lagi nonton video ini, yang belum subscribe dulu, yang belum like silahkan like dulu, yang mau komen silahkan komen aja cuy di komentar di bawah cuy ya. Kira-kira gimana ya kalau kenapa bambu dipasang di motor ini, di motor kontes cuy. Kita bakal aplikasikan di motor ini cuy. Oke. Langsung aja kita ke videonya cuy, let's go. Ya oke, jadi ini belakang rumahku ya, jadi ini bambunya yang mau kita buat nanti ya. Jadi belakang rumahku tuh ada pohon bambu sendiri. Nah, jadi untuk bahan bambunya tuh yang mau kita pakai ini cuy. Jadi kita tebang ya, inilah belakang rumah aku kayak gini suasana cuy ya, sekalian promosi lah. Ya oke, jadi ini kita udah sediakan parangnya cuy. Dan kenapa nggak pakai gergaji, karena nggak ada cuy, jadi kita pakai parang aja sih ya. Ini sih berguna sih, porsi. Biar kita nggak kena gatel-gatel pakai ini cuy. Soal di bambu itu ada yang namanya gatel-gatel seperti ini. Lu kalau kena tangan gatel cuy. Jadi kita pakai daun. Jatuh. Oke, jadi dapat bahan yang kita buat nanti. Bakal kita gergaji juga nanti cuy. Bisa lah segini ya. Nah, kalau jadi ini rasanya panjang cuy. Nih. Dia dari sini kemari itu panjang. Nah, kalau tadi kan pendek sekitar sini. Itu kurang pas sih. Ini dapat panjang cuy. Oke, udah jadi seperti ini guys cuy. Waktu kita makan ya. Enggak, siap. Oke, kita gergaji bagian ini ya. Biar rapi. Nih, kalau udah kena kayak gini gulutnya ini, cara ngilangkannya itu di kepala cuy. Ini sudah. Nah, hilang dia. Itu gatel cuy, kalau kena tangan tuh gatel. Makanya aku pakai kain cuy. Oke, jadi kita buat motongnya pakai ini cuy, gergaji ini. Ini gergaji besi cuy. Mas-masan. Jadi karena nggak ada gergaji potong, kita pakai gergaji besi aja cuy, biar agak barbar dikit ya. Penting bisa motong. Oke, let's go. Siap cuy. Ini mau kita pasang nanti. Capek bos. Ini mau kita pasang nanti bambunya cuy ya. Oke cuy, jadi mumpung nggak ada kelemannya, pakai ini aja cuy. Tali pasti cuy. Oke cuy, jadi udah jadi ini knalpotnya. Jadi di sini aku kasih paku ya buat biar nggak goyang ya cuy. Ini memang agak goyang sih. Udah kuat sih, dia nggak bakal lepas tuh. Keren cuy, dan knalpotnya itu lebih keren cuy ya. Ini knalpot
kelapa tidak duanya cuy, keren ya. Pokoknya keren banget lah. Udah jadi cuy. Di sini aku paku ya, aku paku dikit ke bambunya biar dia nggak lepas cuy. Kalau nggak dipaku dia lepas, nanti bisa lepas. Soalnya leher kemari itu sikit cuma segini pendek cuy. Pada sini aku kasih paku biar nggak lepas cuy. Paling goyang-goyang dikit lah. Oke, kita bakal tes suaranya cuy. Ambiar bos. Ini kelapa tergila yang pernah ada cuy ya. Gimana suara cuy, keren nggak? Oke, jadi mau kita tes bawa jalan dulu untuk motor ya. Kita tes dulu. Kita mau tes suaranya ya. Kita bakal bawa jalan cuy. Gimana suaranya? Oke, langsung kita coba tes aja cuy ya. Jadi sebelum kita isi safety juga cuy. Oke, let's go.
Pakunya lepas cowok. Biar pasung. Orang diikat. Oke, jadi itu tadi videonya. Kayak gitulah suaranya sih ya. Makasih buat kalian yang nonton. Sampai jumpa. Bye bye. Ambiar bos, suara itu macam ngalai Akramopik cuk. But it's too late now. I